Núna ætla Ylfa að lesa fyrir okkur frumsamið ljóð eftir Ómar. Þann 14. október 2009 þá orti afi ljóð til móður sinnar. Það því í tilefni þess að hún hefði verið 100 ára, 18. október. Ástæða þess að ég fékk þetta ljóð er að ég eignaðist frumsjóknum að son minn 18. október á 100 ára afmælisdegi móður hans. Það er svo mamma. Hver minning er sem mynd í huga mér er mitt fyrir börst. Í æsku dagsins óf, þegar minning kom svo ljóf og mætt frá þér, svo mynd af ást, reyndist mér svo góð. Þú hefði getað lifað 100 ár, þú hefði horfið mitt og breg á hvað sem er og hafðið aldrei mikla ræði það. Og fannst að þó ég væri þráðu þér, þá væri ég alltaf tilbúin á stað. Alltaf gastu þeirra á æsku tár. Þú sagði mig, sama maður er, sem hlustar ekki á lasnin ljóð. Þú sagði mig, sama maður er, sem byggir upp í minningum og sjóð. Þú kendir þetta og kunnir upp á hár. Fyrir minning er sem mynd í huga mér, svo mynd svo breytist fljótlega í ljóð. Í minn huga lyftur að mynda þér, í mann svo margt um tendrars lífsins blóð. Svo helga mynd er betri um 100 ár. Þetta var svolítið eins og minning hans mér lifað okkur og svolítið eins og hann sem mér var. Takk fyrir.
Charles Henry Brent, kristnibóði og biskup, sagði eitt sinn. Hvað er að deyja? Ég stend á bryggjum. Skúpa siglir út sundi, það er fögur sjón. Ég stend og horfi á eftir henni eins og hverfur sjónum mína við sjónferðinni. Einhver nærstaddur segir með trega í röddinni, hún er farin. Farin hvert? Farin mínum sjónum séð, það er alltaf sunt. Hún heldur áfram siglingu sinni með seglin þanum í sunnan þeinum og ber áhöfn sína til annarar hafnar. Þótt skútan hafi fjarlægst mið, mynd hennar dofnað og loks horfið, þá er það aðeins fyrir augum mín. Og sömu stundu og einhver við hlið mér segir, hún er farin, þá eru aðrir sem hrópa með óþreyju á hann að nálgast og hrópa, þarna kemur. Og svona er að deyja. Við sem sitjum hér í dag og kveðjum Ólaf Þór Ragnarsson, við horfum á eftir honum sigla út að sjónfyldarhring og við getum glaðst yfir því að dauðin er aðeins ferðum upphafað nýju lífi í faðmi Guðs. Og í sorginni yfir horfnum ástvinni getum við glaðst vegna fyrirheits Guðs, fyrirheitsinn að við munum eiga athvarf hjá honum að eilífu handan sjónfyldarhringsins. Ólafur Þór Ragnarsson fæddist í Reykjavík þann 28. nóvember árið 1940. Foreldrar hans voru Ragnar Jón Lárusson, forstjóri ráðningarskrifstofu Reykjavíkur og Andrea Jónsdóttir, konu hans. Ólafur ólst upp á Grettisgötu 10 í stórum hópi systkina. Elstur var Sveinn, fæddur árið 1927, Jón fæddist árið 1929 og Erla árið 1930. Ragna Lára árið 1935 og svo Ólafur 1940. Lárus fæddist árið 1942 en hann lést í frumbernsku. Guðlaug fæddist árið 1945. Halldór og Óskar, tvíburasystir hennar sem lést skömmu eftir fæðingu, fæddust árið 1947. Og yngst var Jónína fædd árið 1952. Þessum stóra hópi eru nú á lífi Guðlaug, Halldór og Jónína. Húsið á Grettisgötu 10 var sannkallað fjölskyld hús. Þar bjó fjölskylda Ólafs ásamt frændfólki. Ólafur var góður stóri bróðir og frændi, hann var barngóður og þolinmóður. Hann var góður námsmaður, gekk í miðbæjarskólan og tók landspróf. Og sumrin var hann í sveit á litla afmáti í Flóa. Það er líka honum höfum vel og hjálp alla tíð góðum tengslum við fólkið og staðinn þar. Ólafur var mikill íþróttamaður. Hann var framari og æfði handbolta á veturna og fótbolta á sumrin og þessi íþrótta áhugi fylgdi honum alla tíð. Ólafur hóf menntaskólagöngu en skipti síðan yfir í kennaranám eftir svolítinn tíma á sjónum. Hann lauk þó ekki fyrir námið því sjónin kallaði og hann hóf störf hjá Eimskipi og réði sig síðan til Landhelgisgæslunar þar sem hann starfaði lengst af síðan. Hann sigldi á varðskipunum lengst af sem bátsmaður og var oft kallaður Óli Bátur. Hann tók þátt í þorskastríðunum, komst oft í hann kreppan og hafði frá mörg að segja frá þeim tíma. Eftir þorskastríði flutti Ólafur til Þorlákshafnar og réði sig á togara. Hann lenti í alvarlegu slysi, datt illa þegar skipið fékk á sig brotsjó, fórbrotnaði og slasaðist illa á hendi. Eftir það fór hann í land og gerðist varmaður á bryggjunni hjá Landhelgisgæslunni og starfaði þar þangað til hann hætti í kringum 1995. Árið 1992 kynntist Ólafur eftirlifandi eiginkonu sinni Sigrúnu Daníelsdóttur. Áður hafði hann verið tvíkvæntur. Ólafur og Sigrún kynntust hjá sameiginlegri vinkonu og gengi hjónaband fyrir árslok 1992. Þau áttu sameiginlega ástina á sveitinni og dýrum og fóru fljótlega að leita sér að jarðmenni. Keyptu jörðina Gerðar í Vestur Landeyjum í Rangárvallasýslu og bjuggu þar
í 10 ár. Það brugðu þau búið og kefti einbýlshúsið Njálsgerði og lögðu líf og sál í að rækta fallegan skrúðkan. Ólafi var ekki barnauði sjálfum en Sigrún á 7 börn og er 5 þeirra á lífi. Ólafi reyndist með öllum vel þó þau væri farin að heiman þegar Ólafi og Sigrún kynntust. Sigrún á líka 14 barnabörn og 9 langömmubörn og var Ólafur mikill afi enda afskaplega barngóður og gaf sér góðan tíma með þeim og var mikill félagi þeirra. Hún átti líka stóran hluta í öllum börnum fjölskyldunar. Hún hafði mikill samskipti við systur sína og börnum þeirra í gegnum tíðina, bjó oft hjá þeim og öll börnin eða einhverjar sögu af Ólaf frænda. Ólafur og Sigrún hefðu gaman á að ferðast. Sigrún keyrði þau út um allar koppa grundir og alltaf voru hundarnir með en þau áttu sitthvort hundinn. Og oft voru þau í leita fallegum jurtum til að gróðsetja í garðinum sín. Þau hefðu líka gaman að fylgjast með og horfa á íþróttir og máttu ekki missa neinu íþróttatengdu í sjónvarpinu. Ólafur fylgdist með byrjuninni á EM í Ungverjalandi og var afskaplega stoltur af frömmurum í landsliðinu. Ólafur var vel lesinn og fróður maður. Hann var glaður að hann fékk bækur í jólagjöf og alæta á efni en hafði gaman að ævisögum. Hann var hagmæltur og orti mikið af ljóðum og vísum og gjarnan fengu vinir og ættingar ljóð að gefa ýmis tækifæri eins og þið hefðu hér áðan. Eftir að hann flutti austur sótti hann reglulega bókasafnið á Hvolsvelli og fékk þar fréttir og félagsskap. Hann var vel liðinn alls þar sem hann kom, hrókur alls vagnar, hann söng mikið og var meðal annars í kirkjukórnum fyrir austan. Hann hafði áhuga á samfélagsmálum og það var alltaf skemmtilegt að vera með hann á kosningana, en það var hann fróður og gat lesið í spilin og spáð fyrir um niðurstöður. Ólafur var líka trúaður og vel lesinn í biblíusögum, í biblíunni og kunni ýmsar biblíusögum. Gat þó líka verið svolítið sérlaugur, lagði aldrei að keyra, vildi ekki ganga með GSM-síma og helst ekki vera tengdur gegnum nein snjalltæki. Síðustu 2 árin var Ólafur við lélega heilsu. Hann var með blóðsjúkdóm og þurfti blóðgjafi reglulega og var í raun mikið veikar en hann vildi vera lögdóm. 17. janúar síðastliðin datt hann heima heilsu. Það var strax ljóst að þetta var alvarlegt og hann lést á Landspítalanum samkvæm. Ólafur er lagður upp í sína hinstu för. Áfangastaðinn þekkjum við ekki af eigin raun, en við treystum fyrirheitum Guðs. Og við trúum því að dauðin sé ekki endanlegur, ekki ferðalok, heldur einmitt upphaf mikils ævintýris. Hverjum því Ólaf Þór Ragnarsson er þakklæti. Þakklæti fyrir allt það sem hann var, einhver sem hér hverju. Og þakklæti fyrir það að við munum hittan á ný. Í landinu handan sjónbildarhringsins, þar sem vilji Guðs, við góða, fagra og fullkomna ræði ríkum. Ég sé Guði. Amen.
Við skulum byrja. Guð skapari hinna ríki miskunnar þú oss. Guð sonur og lausnari heimsins miskunnar þú oss. Drottinn Guð heilagi andi miskunnar þú oss. Nú lætir þú drottinn þjóðinn í friði fara eins og þú hefur heitið mér. Ég augu mín hafa séð hjálpræði þitt sem þú hefur fyrir Guð í augsýn allra líf. Þökkum þér alvóði Guð að við megum koma fram fyrir þig á stundum gleði og hamingju og leita til þín þegar sorgin þjakar. Heið bænir okkar þegar við finnum blessur til handa Ólafi Þór Ragnarssyni, bróður okkar sem við felum þér. Í trú að þig höfum við stigið yfir frá dauðanum til lífsins. Styrk þau sem hér kveðja og veit henni leiðsögn og komandi tíma eins við söfnumst öll frammi fyrir þér. Heið þær bænir í Jesu nafni og allar bænir okkar felum í bænirni sem Jesús kenndi og byggjum saman. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himnum. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem hér og fyrirgefum vorum skuldunum. Eigi leið oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðinn að eilífu. Amen. Thank you.
sé Guð og faðir drottins vor síns og Krist, sem eftir mikilli miskunnsinni hefur endurfætt oss til lifandi vonar fyrir upprisu Jesú Krists frá dauðum. Jesús segir, ég upprisan og lífið, sá sem trúir á mig mun lifa, þótt hann deyi. Af jörðu ertu kominn. Af jörðu skaltu aftur verða. Af jörðu skaltu aftur upprísa. Veit honum drottinn þín eilífa hvíld og lát þitt eilífa ljós lýsa honum. Hann hvíli í þínu frið. Amen. Stöndum áfram með því sem að treysta ykkur til og ykkur velkomna að taka undir í salnum allt eins og lásmenni. Sonar og heilas anda. Amen. Guði sé þakki sem gefur oss sigurinn fyrir drottinn vorn Jesú